Ламаз динчул тӀаьхьа тасбихь ца доккхуш хьалагӀаттар мунепикъан сифат ду олуш хезнера шена. Мунафикъ нах уьш маьждиг чохь сиха арабохуьйтуш хилла. Дукхахьолахь хилла, хӀунда аьлча: «ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى». Маьждиге ца богӀу уьш, бартал ца бевлла бен. Иза мунафикъ наха лелийна хӀума ду иза. Маьждиг чохь хала ма ду царна. Амма массарна иштта цӀераш техка мегар дац, ара мел воцучунна, хӀунда аьлча цхьацца стага некъахь вогӀуш хуьлу, я балха тӀехь ву, сиха шен ламаз дина аравала везаш хуьлу, сиха хуьлу, хьашт хуьлу. Цундела ара мел ваьлларг мунафикъ бохуш наха цӀераш етта мегар дац. Пайхамар заман чохь, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду. Оцу пайхамар ламаз тӀехь ши ракаӀат цо дӀадерзинчу хенахь, «فخرج السرعان من الناس». Миш сиха меж арабовлуш берш бац, уьш арабевллера бах ши ракаӀат, диъ ракаӀат дешахь пайхамар виц ца велла, арабаьлла хиларх. ТӀаккха Зулъядайнца: «يا رسول، أقصرت الصلاة أم نسيت؟» аьлла. Ламаз дастина вай я виц веллера аьлча? «أكما قال ذو اليدين؟» аьлла, кхечара хаьттинчу хенахь Абу Бакарс, Ӏумарс: «نعم», элира бах. Дастина хилла пайхамар. Доцца аьлча, хӀун ду, сиха меж чу арабовлу нах арабовлу. Уьш пайхамар заман чохь хуьлуш хилла уьш. Арабовлуш нах. Шайн гӀуллакхе баха, боьхка-эцар, кхидерг царна, сиха гӀуллакх дерг, хьашт дерг, тайп-тайпана хуьлу нехан хьолаш. Цундела нахана сиха вала цӀераш етта, сиха вала мегар дац. Мунафикъ вуй, иза дуй, важа дуй бохуш. Аравала йиш юй аьлча, аравала йиш ю. Фарз ламаз динчул тӀаьхьа шен дӀаваха йиш ю. Амма кхоччуш дерг гӀоле дерг хӀун ду? Суннатехь дерг хӀун ду? Фарз ламаз дора цо. Фарз ламаз динчул тӀаьхьа тасбихь доккхура цо, Дела хьехавора цо. ТӀаккха шен Дела хьехавой, цул тӀаьхьа шен чу а воьдий, шен чохь суннат тӀаьхьа дала, суннат дора цо. Иштта кхоччуш дерг ду, والله تعالى أعلم وأحكم.